Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Language School. Ɛn walɛ banɛ ruac kɛ banɛ thuɔk nath tin di̱t kɛnɛ banɛ tin tuani. Bi kɔn raan ŋi̱eec bä kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn riet dee kɔn gɔ̱r kɛ jɛ. Nɛmɛ cɔalɛ a. A, ce̱tkɛ nyal dee gɔ̱rɛ. Nɛmɛ i̱. Ber dee gɔ̱rɛ, nɔnɔ dee kɔn, I'm sorry. Ber. Ti kɔn kɛ i̱, kɛ a, e, i, o, u. Nɔnɔ ben gua̱a̱th mɛn i̱, ce̱tkɛ dit. Ti kɔn kɛ o, canɛ bo̱th min gɔ̱r, bo̱th. Ti kɔn kɛ u, canɛ dup min gɔ̱r, dup. Ɛnɔnɔ. Banɛ ben piny gua̱a̱th ɛmɛ, ti kɔn kɛ wa, canɛ waŋ gɔ̱r, waŋ. Ti kɔn kɛ ya, canɛ yaŋ gɔ̱r, yaŋ. Ti kɔn kɛ ba, canɛ baŋ gɔ̱r, baŋ. Ti kɔn kɛ pa, canɛ pan gɔ̱r, pan. Mi ci wä. Ti kɔn kɛ ma, canɛ mun gɔ̱r. Ɛnɔnɔ. Wa, ya, ba, pa, ma. Waŋ, yaŋ, baŋ, pan, mun. Ɛnɔnɔ. Bi kɔn ben kä diɔ̱ɔ̱dɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛn nhiam ruac kɔn kɛ kui̱dɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ban thuɔk nath tin di̱t, ban thuɔk nath tin tiɛɛni kɛnɛ piny gua̱a̱th ɛmɔ. Nɛmɛ ɛ na, dee naŋ na, dee canɛ lar nɛnɛ. Nööŋ. Nööŋ ŋäc kɔn kɛ nööŋ gua̱a̱k kuën, nööŋ. Nɛmɛ ɛ na, canɛ nhial gɔ̱r. Nhial kiɛ simple canɛ nhök gɔ̱r, nhök. Ɛ na nɛmɔ, nhök. Mi rɛwdiɛn ɛmɛ ɛ ŋa, canɛ ŋuan, ɛnɔnɔ, ŋuan. Mi ŋuan ŋuan, cɔalɛ ŋuan. Canɛ nyak gɔ̱r, nyuak. Canɛ rak gɔ̱r, canɛ run, run. Okay, run. Wanɛ kä da. Nɛmɛ mi nhiam ɛ na, na, ŋa, nya, ra. Nööŋ, nhök, ŋuan, nyuak, run. Gua̱a̱th ɛmɛ kä da, dha, ta, tha, la. Bi kɔn gua̱a̱th ɛmɛ da ce̱tkɛ, canɛ duɔth gɔ̱r, duɔth. Dee kɔn duɔth gɔ̱r, duɔth. Gua̱a̱th ɛmɛ dee kɔn jek dha, dho̱l, kiɛ dhök, dee kɔn gɔ̱r nɔnɔ mi gɔ̱r dhök. Dhök jɛnɛ, dhök. Nɔnɔ, tha̱a̱ŋ gua̱th ni ri ŋualɛ kɛn dha kɛnɛ nha la kɛn kɛ dia̱a̱k gua̱c, but da kɛnɛ kä cɔalɛ dha kɛ thok naath, dhök. Ta ce̱tkɛ tuut. Tha ce̱tkɛ thok. La ce̱tkɛ lul. Lul. Banɛ ben kä ka, ga, ɣa, ca, ja. Ka, kɔaŋ. Ga, gat. Ɣa, ɣän. Ca, cuec. Ja, juɔk. Ɛnɔnɔ. Kɔaŋ, gat, ɣän, cuec, juɔk. Ka, ga, ɣa, ca, ja. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ɛ, dee kɔn duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r, dɛŋ. Tëë dɛr tɛmɛ. Ɣä mɛ ce̱tkɛ kɛn, canɛ gɔ̱r nɔnɔ. Ɔ ce̱tkɛ kɔn. O, a dee kɔn guɔ̱r gɔ̱r ce̱tkɛ, canɛ lɛl top, mi cɛ top. Mi kuɛn kɔn kɛ nhiam, a, e, i, o, u, wa, ya, ba, pa, ma. Na, nha, ŋa, nya, ra. Da, dha, ta, tha, la. Ka, ga, ɣa, ca, ja. Ɛ, ä, ɔ, o. Ɛn täämɛ kuɛn kɔn jɛ kɛ riet in kɔn ci kɔn ŋa̱c kɛ jɛ. Canɛ jɛ min kuɛn bɛ kɛ ta̱a̱dan dee kɔn kɛ kuɛn kɛ jɛ kɛ rietkiɛn. Nyal, ber, dit, bo̱th, dup, waŋ, yaŋ, baŋ, pan, mun, nööŋ, nhök, ŋuan, nyuaak, run, duɔth, dhök, tuut, thok, lul, kɔaŋ, gat, ɣän, cuec, juɔk, dɛŋ, kɛn, kɔn, tɔp. Ɛnɔnɔ. So nɛmɛ dee ji̱ luäk kɛ ɣöö dee thok naath dee ŋa̱c. Ti̱ti̱ piny gua̱a̱th ɛmɛ kɛ bua̱n tin tiɛɛnɛ kɛn te kɛɛl ɛ tɔ̱, but kɛ bua̱n tin tiɛɛnɛ. So cäŋ lɛl kɛ la kuɛn bä bikɛ yo̱o̱k kuɛn ti̱ti̱ kɛ ti tiɛɛnɛ, ben gua̱a̱th ɛmɛnɛ. A mɛnɛ kɛ kuɛn bä kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn kɛ kuɛn kɛ jɛ. A, e, i, o, u, wa, ya, ba, pa, ma. Na, nha, ŋa, nya, ra. da, dha, ta, tha, la, ka, ga, ɣa, ca, ja, ɛ, ä, ɔ, o. Ti̱ti̱ ti nɛn kɔn kɛ ti̱ni kɛnɛ ti nhial ti gua̱a̱th ɛmɛ cäätkɛ kɛnɛ kɛl ɔ. Ti̱ti̱ kɛ tin di̱t, ti̱ti̱ni kɛ tin tiaani ala gua̱a̱riɛn. Kɛn diaal ɛ jɛn gua̱a̱r kɛl ɔ dee thok Nuäär dee gɔ̱r kɛ jɛ mɔ thia̱kɛ lo̱ŋ thilɛ riɛk. Mɛnɛ diɛn gua̱a̱th min deri ŋa̱c kɛ ɣöö ruac kɔn kɛ thok nath. Go̱r kɔn ɣöö banɛ rɛy bani kɛnɛ bani yuali bi kɔn kɛ ŋa̱c. Ɛn ɛ ko̱ri ti mi ci ŋa̱c ji̱n bi jiɛɛn bi ben kä ti̱ti̱, bi wä kä ban tin cual kɛ ban tin ciɛk jɔwdiɛn. Ban tin ciɛk jɔwdiɛn ka̱n kɛ kɛ kɛn ban tin ci kɔn kɛ nɛn gua̱a̱th tinɛ ɛnɔnɔ. Ban tin ciɛk jɔwdiɛn ce̱tkɛ ba, ca, da, ka, la, tha, nya, nha, ma, na, ta, ra, ɣa, wa, pa, ja, ya, ga, ŋa, nha. Nɛmɛ bi jek ɛn ɣöö jɛn ca kɛ gɔ̱r kɛ thok nath kukɛ lɛ la tin cual kɛ ɛn ɣöö i̱ kɛ ban tin ciɛk jɔwdiɛn. Ban tin ciɛk jɔwdiɛn kɛ la tuɔɔk kɛ riet tɔ̱ kä thok nath. Ɛnɔ mi ji̱ ram mi go̱o̱rɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn ban ti la tuɔɔk ni kɛ riet. Ba kulɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ rɛy bani. Kɛnɛ bani yuali ti tin ti piny gua̱a̱th mɛ kɛ bani yuali kɛnɛ rɛy bani. Ɛnɔnɔ. Ti̱ti̱ ɛ kɛnɛ kɔn go̱r ɛnɔ bi la̱t ɛlɔ̱ŋ ɛnɔnɔ. A, ä, ä, o, ö, ö, ɛ, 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 i, ä, ɔ, ɔ, i, i, u, ɛnɔnɔ. Ti̱ti̱ bi ta̱a̱m bi ka̱n kä kɛn ti̱ti̱ni. Kɛ ɣöö ci kɔn ruac ɛlɔ̱ŋ kä jɛn lithɛn ɛmɛ, go̱r jɛn ɣöö bi ti̱ti̱ bikɛ nyɔk mi kuɛn kɛ. Ti̱ti̱ kuën rɛy bani kiɛ bani yuali. Mi ci ti̱ti̱ cikɛ ŋa̱c ɛn tämɛ, ɛnɔ bi cuɔ̱ɔ̱k kä duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ deri kɛ kuɛn kɛ jɛ ce̱tkɛ ta̱a̱ guic yɛ kɛ jɛ mɔni. Bäkɛ moc kɛ example i̱, dee kɔn ɛ gɔ̱r canɛ taŋ canɛ gɔ̱r, a tëë dɛrɛ taŋ, nɛmɛ ti kɔn kɛ canɛ män canɛ gɔ̱r, ma, kɛ na, mi kɔn kä ɣa, dee kɔn canɛ mi dɔ̱diɛn mat, ɛnɔ mi ci na mat cɔali mat, nɛmɛ o, canɛ duɔ̱r gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ, mok, mi ci gat cɛ duɔ̱r cɛ jɛ mok, ti kɔn kɛ o, kööt kiɛ köt, ti kɔn kɛ ɣöö, to̱ŋ, ti kɔn la̱r nɔ, ti kɔn kɛ ɛ, kɛl, ti kɔn kɛ ɛ, ce̱tkɛ kɛɛt, kiɛ kɛɛl, kiɛ wewä, ti kɔn kɛ ɣä, ɣä ɛmɛ, ce̱tkɛ tɛ̱̈ɛ̱̈, kiɛ kɛ̱̈ɛ̱̈, deri ɛ gɔ̱r kɛ jɛ, tɛ̱̈ɛ̱̈, ti kɔn kɛ ɣä, ce̱tkɛ tet, dee kɔn tet dee kɔn gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ, ti kɔn kɛ i̱, ce̱tkɛ kir, kir, ti kɔn kɛ ɣä, ce̱tkɛ ce̱t, nɛmɛ jɛ riet ɛn kui̱ni jɛn lo̱ŋ kä riet diaal, ce̱t, kiɛ ba̱a̱dan la gɔ̱a̱r kɛ banɛ ti diaal, but, kui̱ni jɛn kä kɛn diaal. Ti kɔn kɛ i̱ gua̱a̱th ɛmɛ i̱ ce̱tkɛ dit, ce̱tkɛ piw, mi ŋäci piw la cak, ti kɔn kɛ i̱, ce̱tkɛ pi̱w, mi gɔ̱r pi̱w, pi̱w, dee kɔn diɛn yɔ gɔ̱r di̱t, kiɛ di̱t, dee gɔ̱r gua̱th mɔnɔnɔ. Ti kɔn kɛ ɔ, ce̱tkɛ kɔn, ti kɔn kɛ ɣɔ̱, ce̱tkɛ kɔc, ti kɔn kɛ wu, ala mɛn jɔak, canɛ tuŋ gɔ̱r, ce̱tkɛ tuŋ. Kɛnɛ ti kɛn diaal ti guic kɔn kɛ ti, ti kɛn kɛ luɔ̱ni, kä thok nath, kä luäk kɛ na lo̱ŋ bäni, mi ci raan cɛ rɔɔdɛ la̱th thi̱n ɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö derɛ kɛ ŋa̱c ko̱th, ɛ kɛn kualɛ cɔl ɣöö, i̱ bani yuali kɛnɛ ri bani ko̱th. Ɛn ram mi mɔ mi go̱o̱r thok, ɛ kɛn guäth ɛ kɔn ɛ dɔ̱ŋ derɛ thok derɛ jɛ ŋa̱c thi̱n kɛ kuëndɛ kɛ jɛ. Just go̱o̱r ni your time kiɛ bi rɔɔdu a moc kɛ gua̱a̱th mi mɔ, deri go̱o̱r ni ɣöö deri jak guuri thi̱n, kɛ ɣöö deri ta̱a̱dan ɛn kuɛn kɛ kɛ deri kulɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö mi ci ben kä kɛɛl kä ruaadɛ kä ci yu pɛl ɛn wɛɛn ɛmɔ, then derɛ ji̱ nyan bä run mi ji̱n kuɛɛni kɛ. So guayɛ ni ɣöö ji̱n dee rɔɔdu pal piny ɛmɛth, kɛ li̱eŋdu kɛ kɛ yɔ deri kɛ cu nyɔk kɛ mi guuri kɛ kɛ ta̱a̱dan deri kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ, kɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱pdan bi gua̱a̱r thok nath bi kulɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Ce̱tkɛ ta̱a̱ ca gɔ̱r kɛ jɛ mɛ. Mɛn nhiam la gɔaa ɛlɔ̱ŋ, kuendu, kɛ how to pronounce it. Duɔ̱ɔ̱pdan deri duɔ̱ɔ̱r deri kuɛn kɛ jɛ. Tëëkɛ listen mi cä rialikä bä mi ci lo̱c jɔk kä kɛn video ni ti, deri listen mɔ deri jɛ jek bäni. Mi nyuuth duɔ̱ɔ̱pdan deri pronunciation deri ŋa̱c kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱pdan go̱r jɛ ni bi riet bi käk cuali käk. Ɛn a pronouncing something. Kiɛ käk dukɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi käk duɔ̱ɔ̱r mi kui̱ci, by the way. Kui̱ci jɛ kuël go̱r nɔ bi ŋa̱c jɛn cuali käk ɔni. So kä jɛn lesson ɛmɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö lesson ɛmɛ very important. Kɛ ta̱a̱ raan deri ŋa̱c kɛ jɛ. Ti̱ti̱ ti ci kɔn kɛ moc kɛ biɛl ti dɛɛr tini cɔalɛ kɛ rɛy bani kɛnɛ kiɛ bani yuali, kɛ ti ca mat kɛn diaal ca kɛ liɔm. So bi go̱r nɔ bi rɔɔd moc kɛ gua̱a̱th mi bi practice bi la̱t, bi rɛy kɛnɛ bani yual ti̱ti̱, bi ta̱a̱ tekɛ kɛ bi ŋa̱c inɔnɔ. So nɛ mɛn dalɛ jɛn lesson dan go̱rɛ dee nyuakɛ kɔn kɛl. A ti kɔn ti kɔ̱kiɛn bä dee kɔn kɛ ŋa̱c duɔ̱ɔ̱p dan dee raan derɛ kuën derɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ kä ti̱ti̱. But ka thi̱n of course deri kuën, a ce̱tkɛ a, ɛŋu mi dee gɔ̱r kɛ jɛ, a ce̱tkɛ ɣä, ɛŋu mi dee gɔ̱r kɛ jɛ, a wekɛ tin diaal kɔn tin cä rial kä gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱r nɔ ji̱n bi class bi jaa go̱r gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn tɛmɛ banɛ cuɔ̱ŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ go̱r nɔ ji̱n bi subscribe kä Nuer Language School kɛ ɣöö bi ti̱ti̱ bi kɛn kulɛ mal a cup kä ji̱. Ɛ nyɔk lar jɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bä ti ram mi nhɔk ɣöö dee thok naath derɛ jɛ ŋa̱c. A jɛn gua̱a̱th ɛnɛ mɛ bɛ ka jek thi̱n. Of course ti channel ŋuan tekɛ thi̱n. Banɛ mɛ lan ɛ lät thi̱n ciaŋ, lan class ɛ thop thi̱n ciaŋ. Deri mɛn go̱o̱ri bä deri thiec bä deri thiec gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn banɛ jek kä lɛr rɔ̱diɛn cu i̱ pär ɔ ji̱n ɔ ji̱n bi subscribe gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Language School. Bia te mal.